Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali sekumpulan mainan yang berlumpur. Widih, lumpurnya sangat tebal sekali ya. Ayo kita kumpulkan, nanti kita cuci bersih. Let's go! Wow, this is yellow color, blue color, green color, and orange color, guys. Mantap, full color ya teman-teman. Look at this, keren yang ini. Nice, good, beroda 4. Amazing, Italian brand road yang ini. Wadidaw, wadidaw, ini mainan topeng teman-teman. So cool, ini blue color, animal yang ini. Look at this, ini orange color teman-teman. Ada capitnya, mantap sih. Widih, ini mainan terakhir, green color. Mainan apa ini? Semua mainan telah kita kumpulkan. Ayo kita cari air bersih. Wih, wadidaw, di sini sudah ada air yang sangat bersih, segar sekali. Let's go, kita bersihkan mainan pertama. Keluarlah seekor gajah. Salah satu hewan dengan belalai panjang. Nice, good. Ini blue color. Mainan apa ini? Wow, seekor singa. Mantul, si Raja Rimba teman-teman. Amazing. Ini orange color, sangat besar sekali. Ternyata seekor lobster. So cool, mantul, mantul, mantul. Selanjutnya, ini mainan apa teman-teman? Sangat besar sekali, kita bersihkan. Keluarlah bus telolet. Mantap, keren bus teloletnya, kita kumpulkan. Wadidaw, wadidaw, yang ini sangat kotor dan berlumpur, kita bersihkan. Sebuah truk molen. Kendaraan konstruksi bangunan. Look at this, yang ini sangat unik sekali guys. Apa ini? Mantap, mobil Ferrari. Wow, sangat keren sekali guys. So cool, yang ini mainan apa teman-teman? Keren sih, kita bersihkan. Ternyata truk oleng. Kendaraan angkut yang sangat keren. Wadidaw, wadidaw, yang ini sangat besar dan juga berat. Mainan apa ini? Muncullah mobil truk tambang. Wow, kendaraan super mantap. Wadisis, bentuknya sangat unik sekali. Ternyata sebuah bajai. Kendaraan yang sangat diminati. Amazing. Yang ini mainan topeng teman-teman. Topeng apa ini? Topeng Kapten Amerika. Salah satu superhero yang sangat kuat. Look at this, yang ini beroda 2 teman-teman. Motor balap sepertinya. Sangat benar sekali, motor balap GP.
Kendaraan balap super cepat. Wow, ini yellow color teman-teman. Mobilan apa ini? Mobil monster. Kendaraan balap jalur ekstrim. Widih, mainan yang terakhir Italian Brain Rot yang ini. Spapulator Deluxe. Wow, so cute. Semua mainan telah kita bersihkan. Kalian jangan lupa untuk subscribe.